Hidipi along Karbi Employees'Association KEA atum pen chokomar aKam kiti atum aphan lapen APSC asatlang ki undun atum aphan karcho ajaimek ke dengpon. Pini matijong niphai isi adap porphai kep alom pen Hidipi govt LP school along Karbi Employees'Association mati thihek pen KEA atum pen chipatirpi ponsi retired employees lapen APSC asatlang ki undun atum aphan karcho ajaimek dengpon. Bangso akarcho ajaimek along KEA Borjan Zonal Committee Amaiphu Sonasing terang pensi maichari pon. Lapen KEA Borjan Zonal Committee rapchun bang bapuram be pensi maike phalam the than ponlo. Pini amai along aluhi sarpo aman pen Karbi Autonomous Council E.M Surjyo Rongphar Chitongdun Anparta Borjan VDC Chairman Sri Sunaram Singnar lapen Karbi Employees'Association CEC Amaiphu Hakim Rongpi Bidisar Borsing teron Amaiphu Paniram Hanse atumta Chitongdun si Pini amai RD pidu. KEA Borjan Zonal Committee Amaiphu Sri Singh Timung pensi karcho ajaimek japonlo. Pini karcho ajaimek along bang inkoira nerkep retired employees atumphan archoponlo. Lapen APSC asatlang ki undun atumaphan bang phophan archoponlo. Lesson si Rakesh Terang, son of Bapu Terang, Longsodar Kathar, son of Sarthek Kathar, Eti Hansepi, daughter of Bidyasing Hanse, Pangrumpet Pen, Bang Thongkep Rapho, Abangphu Abangpi Atumaphan Archoponlo. Karcho ajaimek judet pen ki jutsi sangpi Rina Ronghangpi pensi Pini gachetong kedoan ke thekiding atumaphan choro ponsi Pini amai mesen pen pachun ponlo. Karbi Employees'Association pen nang la karcho ajaimek la bangso program tang si jururi un ek asa alang le tum hasde ansu se arna mai ge jume pen ache che pading lo na lapen ke APSC along ki unduna abangpu bang ki atum sidame ansu se alang le tum son hot elitum labang so hawar pen anparta Karbi angkang atok anu along sidame alang le tum son ke charli un thegia phan mathasi alang le tum lahaya asayang deng deng onlo lapen anparta elitum Karbi Employees'Association labangso ladak PDP amate headquarter lapenge Borjan Zonal Committee alang elitum labangso saike deng kon mangke Karbi Employees'Association namta kapre ahut pen ahut artist swingo lapen ke labangso artist room ahut sta cherap chetu nangji kaduk abe nang tum kethek kiri tum pen sakuri pen ke sang bangku bangpi tum selang cherap nang chetu nangji pula bangso kamat hapon labangke mepi sayang denglo lasi ansu se ilitum methang arong group along ke paklar pon ke pamai pon senji lokacha